miya'an pinakawinan Banggali'in. Kinawinan Banggali'in, kinawinan Pakistanin, pegge' bahasa ka'urungan computer, binellihan cellphone, inurungan SIM. Pagta'abut hati' taga anak dambuwa' duwe tellu, iyu ne Banggali'in binebas we' a'a Saudihin. Iyu ne pa'inte a'a Pakistanin binebas, atawa bang ne bakas takawin sa' miya'an, bakas ne tatuney we' lale, an harus kite magella si me' ili'en. Pegge' Muslim isab siye, sumagawa'nen, pegge' ili'en dambuwa' amban makabinsana' ka'am. Lagi'-lagi'nen bang me' PNP, pa'inte magma'ap ka'am si aku, i' bissarakun lumangkew kaw-kaw pa'inte niya' ta'u amban ka'am. Lagi'-lagi'nen mikil-mikil de ka'am pungtina'i karendehan. Bang kaniya'anbin me' PNP dayang, bu ne isab mag-anak ka'am tellu kayu, ubus ne isab taga anak ka'am me' duwe bu ka'am inambanan ne labi Banggali'in, bekatan ne isab disi Sol magpuwa' ka'am lu'u si Jidda bang ka'am a'a Jiddahin. Bekatan ne isab disi Tuwan Jimmy, iye ne sa' miya'an magpuwa' ka'am bang matu'u si Riyadin, pegge' inamban ka'am me' labin. Na la'i siyen du bang haram hukumannen sa' mikil-mikil ka'am. Mikil-mikil ka'am pegge' subey pinikilbin pa'inte kinabukasanbin bang sa'ingge, pegge' arakala' ka'am bana ga' ka'am anak ubus saman ga' lu'u, na problema. Aru iyan pa'inte me' bilang pahala aku si ga' makakanu iyehin, asal hekka we' tabassaku dem me' comment lu'u sumagawa' ga' ku matuk pegge' miya'an comment, lagi'-lagi'nen pa'inte me' sagen-agen ku magsasa', de bakas niya' lu si Darul Hijrah asal ta'abut sampay labi 200 commentin sa' ga' ku matuk, bu asal me' niya' me' comment tumewwa' du isab. Me' ili'en asal pahāp-hāpun bi ka'am karendehan lu, bang ne be niya' Yakan lu'u, niya' a'a Tausug lu'u, atawa niya' Muslim lu'u ngabaya'an ka'am, bu ka'am baya' magella da'a ne be ka'am magduwe-duwe iyu'en ne pagellahunbi, pegge' bang iye tahala' taga usba, si ga'i iye taga usba taga lahat, taturute bang a'a Tuburan, bang magdinambila', bang libag bessahin a'a Tuburan, bang pa'inte sa' miya'an, kata'uhante bi a'a Lantawan, a'a Sumisip, a'a Tibu'-tibu' kata'uhante bi kēmon. Subey sa' miya'an iyu' ne pagellahunbi, iye ne sa' miya'an me' bangsate bi lu, labi hāp pe isab sa' miya'an pegge' kuwe' te bissarahin, misan ka'am magsape' sumiyan-sumiyan, taturute bi du be, masi mo'o Basilan. Sige ne mo'o Basilan, iyu' du isab lu'u me' matetto'anen, iyu' du isab lu'u me' usbanen, duk lagi'-lagi' niya' du isab lahatne, iyan pa'inte kuwe' me' bilang pahabolkun, magma'ap ka'am si aku manamalan, iye arak-arak peddi' hatu si pakale, sumagawa'nen bilang kaselasaku si ka'am. Amban ta'an pinakawinan Banggali'in. Kinawinan Banggali'in, kinawinan Pakistanin, pegge' bahasa ka'urungan computer, binellihan cellphone, inurungan SIM. Pagta'abut hati' taga anak dambuwa' duwe tellu, iyu ne Banggali'in binebas we' a'a Saudihin. Iyu ne pa'inte a'a Pakistanin binebas, atawa bang ne bakas takawin sa' miya'an, bakas ne tatuney we' lale, an harus kite magella si me' ili'en. Pegge' Muslim isab siye sumagawa'nen, pegge' ili'en dambuwa' amban makabinsana' ka'am. Lagi'-lagi'nen bang me' PNP, pa'inte magma'ap ka'am si aku, i' bissarakun lumangkew kaw-kaw pa'inte niya' ta'u amban ka'am. Lagi'-lagi'nen mikil-mikil de ka'am pungtina'i karendehan. Bang kaniya'anbin me' PNP dayang, bu ne isab mag-anak ka'am tellu kayu, ubus ne isab taga anak ka'am me' duwe bu ka'am inambanan ne labi Banggali'in, bekatan ne isab disi Sol magpuwa' ka'am lu'u si Jidda bang ka'am a'a Jiddahin. Bekatan ne isab disi Tuwan Jimmy, iye ne sa' miya'an magpuwa' ka'am bang matu'u si Riyadin, pegge' inamban ka'am me' labin. Na la'i siyen du bang haram hukumannen sa' mikil-mikil ka'am. Mikil-mikil ka'am pegge' subey pinikilbin pa'inte kinabukasanbin bang sa'ingge, pegge' arakala' ka'am bana ga' ka'am anak ubus saman ga' lu'u, na problema. Aru iyan pa'inte me' bilang pahala aku si ga' makakanu iyehin, asal hekka we' tabassaku dem me' comment lu'u sumagawa' ga' ku matuk pegge' miya'an comment, lagi'-lagi'nen pa'inte me' sagen-agen ku magsasa', de bakas niya' lu si Darul Hijrah asal ta'abut sampay labi 200 commentin sa' ga' ku matuk, bu asal me' niya' me' comment tumewwa' du isab. Me' ili'en asal pahāp-hāpun bi ka'am karendehan lu, bang ne be niya' Yakan lu'u, niya' a'a Tausug lu'u, atawa niya' Muslim lu'u ngabaya'an ka'am, bu ka'am baya' magella da'a ne be ka'am magduwe-duwe iyu'en ne pagellahunbi, pegge' bang iye tahala' taga usba, Si ga'i iye taga usba taga lahat. Tapilute bi bang a'a Tuburan, bang magdinambila', bang libag bessarin a'a Tuburan. Bang pa'inte sa' miya'an, kata'uhante bi a'a Lantawan, a'a Sumisip, a'a Tipu'-tipu' kata'uhante bi kēmon. Subey sa' miya'an iyu' ne pagellahun bi, iye ne sa' miya'an me' bangsate bi lu, labi hāp pe isab sa' miya'an pegge' kuwe' te bissarahin, minsan ka'am magsape' sumiyan-sumiyan, taturute bi du be, masi du mo'oyap Basilan. Sige ne mo'oyap Basilan, iyu' du isab lu me' matetto'anen, iyu' du isab lu me' usbanen, duk lagi'-lagi' niya' du isab lahatne, iyan pa'inte kuwe' me' bilang pahabolkun, magma'ap ka'am si aku manamalan, iye arak-arak peddi' aku si pakale, sumagawa'nen bilang kasilasaku si ka'am. Amban pangateyanku, iye ne sajahitra, salamku si ka'am, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Massakte bi Kur'an bennal.